Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Сколлегацәеи сареи ҳазхиоуп иахьа амш иалагӡаны Аԥсны имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы шәзеиҭаҳәара. Уахатәи ҳдырраҭараҿы. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Афон Ҿыц ақалақь даҭааит. Аинвестициа программала иргылоу ахыбрақәа рҭагылазаашьеи ақалақь ахадара ииасуа ашықәсазы русуреи ҭиҵаауан. Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба адепутатцәа Алмысхан Арӡынбеи Гарик Окаиеи ақьымсра рхыхразы иҟаиҵаз ааԥхьара иахәҭаз ахаҵгылара амоуит. Очамчыра араион аҿы аепидемиа аҭагылазаашьа шыуадаҩыц иаанхоит. Аковид зыхьуа ауааԥсыра хыԥхьаӡара иацымлозар иагхаӡом. Аинвестициа программа аҳәаақәа ирҭагӡаны сынтәа Афон Ҿыц имҩаԥгаз аусурақәа рылҵшәа гәеиҭеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Уи иаҷыданы инаскьааго ашықәсазы ақалақь ахадара имҩаԥыргаз аусурагьы ҭиҵаауан. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иусура ахацыркын аинвестпрограммала иргылаз Афон Ҿыцтәи ахәыҷбаҳча «Алашара» аҭаарала. Уи 2020 шықәса рзы ахархәарахь ирыҭан, аха ауадақәак рҿы аҭӡамцқәа аҷҷара иалагеит. Уи нахыс уахь иныҟәоз ахәыҷқәа даҽа хәыҷбаҳчак ахь ииаргеит. Иара убасгьы амш цәгьақәа раан абахә аҿынтә илеиуаз аҩар ашҭа иқәлон. Абарҭқәа зегь раԥыхразы аусурақәа хацыркын. Были рекомендации расшить все трещины и посмотреть состояние монолитных железобетонных конструкций, то есть там ригеля, колонны и так далее. Ригеля, колонны целые, на них трещин нет. Трещины были по заполнениям, там, по штукатурке и так далее. Ну, есть предположение, что небольшую усадку садик дал, но сейчас такая динамика не наблюдается. Подрядчик сейчас доделывает работы. За территорией садика там не предусмотрена дренажная система, то есть и вы видите, там склон и забор. Вся дождевая вода и грунтовые воды стоят у забора, и даже летом там вода стоит, поэтому там и рептилии завелись и так далее. Случай был даже, что на территорию садика змея заползла. Ну, тогда уже вот было принято решение детей отсюда переселить. Составлена сметная документация на дренажную систему, там 1,5 миллиона рублей нужно для того, чтобы вокруг садика дренажную систему проложить. Иара убасгьы атәыла ахада Аслан Бжьаниа дылбааны игәеиҭеит аӡы зҵалоз ахәыҷбаҳча аҵаҟа. Араҟа имҩаԥыргаз арҽеиратә усурақәа ирыбзоураны уажәы ибахҵәаӡа иҟоуп. Анаҩс Аслан Бжьаниа даҭаан ибеит Афон Ҿыц ақалақь ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәаразы аусурақәа ахьымҩаԥысуа аҭыԥ. Аусзуҩцәа изеиҭарҳәеит аусурақәа рымҩаԥысшьатәы. Сметная стоимость порядка 100 миллионов рублей. В лимите 21-го года у нас 26 миллионов и 4 километра 600 метров водопроводных труб, которые они уже отработали. В принципе, 17 миллионов мы им заплатили уже, остальная сумма в заявках. Вот ожидаем, что мы им оплатим. Работы они не останавливают, уже в объём 22-го года скоро начнут выполнять. Сколько человек пользуется этим примерно? На этой линии будет порядка 1000 человек запитано. Сейчас они испытывают проблемы, да, с водоснабжением? Да, летом, да. А по причине? Не, трубы старые, старые трубы, изношенность большая, дырявые, всё время их ремонтируют. Всё, надеемся, что после нашей работы все проблемы будут исчерпаны. Убасгьы атәыла ахада даҭаан ибеит аинвестпрограммала зеиҭашьақәыргылара иаҿу аӡырцрыццарҭақәа. Араҟа аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп 2022 шықәса рзы. Гәдоуҭа араион Анхәа ақыҭа ауааԥсыра шықәсык аԥхьа ирызцәырҵит иззыԥшымыз ауадаҩрақәа. Рынхарҭа ҭыԥқәа рзааигәара адгьыл ҳәазо иалагеит. Иахьазы уи аҭыԥ аҿы ахырӷәӷәарҭатә ӡы аргыларазы аусурақәа мҩаԥысуеит. Арҭ аҭыԥқәа ирҭааз атәыла ахада хәҭа-хәҭала изеиҭарҳәеит имҩаԥырго аусурақәа ртәы. Есть одна проблема ещё, которая ниже, язык этого ползневого участка ползёт дальше. К трём, к четырём домам на сегодняшний день нет вообще подхода, ни дороги, ничего. Они через оползневой участок. А вы имеете в виду тот язык, который останется за подпорной стеной? Да, за подпорной стеной. А он дальше ползёт, да? Ползёт тихо-тихо, да. Живут, да, три хозяйства. Аусурақәа ирҿуп макьана, иалымгаӡац. Ари аҭагылазаашьа Анхәа иҟалоит ҳәа ус аӡәы игәы ианагаӡомызт, это обстоятельство непредвиденное, пришлось изыскать средства на проектирование. Сейчас приступили к работам. Я думаю, что проблема данная уи ақыҭаҿы иӡбахоит. Аҭыԥантәи ауааԥсыра атәыла ахада ҭабуп ҳәа иарҳәеит ироуз ахаҵгыларазы. Ари аҭыԥ аҿы раԥхьатәи ахырӷәӷәарҭатә ӡы ҭадырҭәараны иҟоуп иааиуа ашықәс хәажәкырамзазы. Анаҩс еиԥылара иацҵан ақалақь ахадара аҟны. Араҟа Афон Ҿыц ақалақь ахада Ҭемыр Оҭырба атәыла ахада изеиҭеиҳәеит ақалақь ахадара имҩаԥырго аусурақәа ртәы. Иҳәеит ашәахтә аганахьала сынтәатәи арбагақәа шыбзиоу, абиуџьет арбагақәагьы шеизҳаз. Общий объём бюджета заложен на текущий год 58 240 миллионов рублей. Плюс к этому бюджету в этом году было дополнительно, уже ввиду перевыполнения плана и остатка переходящего 20-го в 21-й год, порядка 7,5 миллионов дополнительно пришло в бюджет. Ну, ориентировочно где-то 65-67 миллионов рублей — это бюджет текущего года. По налогам план выполнен за текущий год. Более того, даже было перевыполнение порядка 120-130%. Атәыла ахада дазҿлымҳан ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәара шымҩаԥысуа атәы. Аӡазы еиԥҟьара ҳамам, иҳәеит Ҭемыр Оҭырба. Џьара-џьара аӡымҩангага иацәцаргьы, ианаамҭоу иҟаҳҵоит. Аинвестпрограммала азышьҭаҵара иаҿу аӡымҩангагақәа анхыркәшахалак ашьҭахь аҭагылазаашьа еиҳагьы еиӷьхоит, иҳәеит Оҭырба. Атәыла ахада дазҿлымҳан афымцалашара азҵаарагьы, ауааԥсыра рхы иадырхәо афымца мчаԥара ахьынӡахыршәаауа еиликаауан. Афон Ҿыц ахада Ҭемыр Оҭырба иҳәеит, зынгьы-ԥхынгьы еиԥшны афымцалашара рхы ишадырхәо, аха убри аан 25% шракәу иахыршәаауа. Ауаажәлар рыбжьара ацәажәарақәа мҩаԥаагоит аԥара алхра аус аиӷьтәразы, иҳәеит Афон Ҿыц ақалақь ахада. Атәыла ахада дҵаны иқәиргылеит 75% рҟынӡа афымцамч азы ауааԥсыра ирыларго аԥара аизырҳаразы. В конце января я к вам приеду. По итогам ноября и декабря у вас должно быть около 50%. Понятно, что взыскать долги, которым много лет, сложно, но текущие платежи, такой задолженности быть не должно. Это вопросы администрирования. В Афоне люди платежеспособные, тариф у нас низкий, и за это надо будет платить. Аиԥылара ахыркәшамҭазы атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит, аҳәынҭқарра аганахьала еснагь адгылара шроуа. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәара. Зҵаара хаданы иқәгылан Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба иҟаиҵаз ааԥхьара. Адепутатцәа Алмысхан Арӡынбеи Гарик Окаиеи адепутат икьымсра рхыхны рганахьала ашьауӷа аус ахацыркразы. Ари азҵаара алацәажәара акыр аимак-аиҿак ахылҿиааит. Адепутатцәа ргәаанагарала, урҭ зегьы рҽеиҩыршеит. Анаҩс имҩаԥгаз абжьааҭара иалҵшәаны адепутатцәа Гарик Окаиеи Алмысхан Арӡынбеи ркьымсра рхыхра мап ацәкын. Ари азҵаара алацәажәара иалахәыз 21-ҩы адепутатцәа рахьтә 17-ҩык мап ацәыркит адепутат акьымсра рхыхра. Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба ари ахҳәаа азыҟаиҵеит. Дырзааҭгылеит азакәан шьаҭа змоу аԥхьаҟатәи ашьаҿақәа Аԥсуа телехәаԥшра иаиҭаз аинтервиу аҿы. Процесс снятия неприкосновенности и возбуждения уголовного дела в отношении депутата уже длится несколько месяцев. У нас имеется заключение коллегии Верховного суда, которое вступило в силу 8 декабря, после чего было направлено в парламент представление. Я считаю, что решение, оно-то само по себе законное, оно предусмотрено действующим законодательством, но оно несправедливое, на мой взгляд, и не объективное. Почему? Потому что помимо депутатов парламента в рамках уголовного расследования сегодня у нас по делу предъявлено обвинение сотрудникам милиции, заместителю министра и ещё другому фигуранту. И у нас получается, что депутаты проголосовали по принципу «своих не сдаём». Я считаю, это решение несправедливо. В настоящее время крайними у нас остаются сотрудники милиции, которые по роду своей деятельности исполняли свои служебные обязанности для того, чтобы предотвратить то преступление, которое имело место и 30 сентября, и позже связанное уже с другим депутатом Ардзинба. Я считаю, что это решение несправедливое. Но работа будет продолжаться? Работа будет продолжаться, но, конечно, она и сегодня продолжается, она и будет дальше продолжаться, работа. Но хочу сказать откровенно, что в любом случае все решения, которые дальше будут приниматься по уголовному делу, будут приниматься с учётом результатов сегодняшнего голосования парламента, Народного собрания. А именно в той части, что они нам сегодня отказали. Отказ свидетельствует в соответствии со статьёй 405 Уголовно-процессуального кодекса, части 7, пункта 4, свидетельствует о прекращении дальнейшего уголовного судопроизводства в отношении депутатов. Я считаю, это несправедливо. В законе указаны следующие требования, что даже после истечения у депутатов их срока полномочий ни прокуратура, никакой другой правоохранительный орган применить и возбудить в отношении них по этому эпизоду, по этому факту уголовное дело не может. Такой возможности у нас нет. Жәлар реизара аҿынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум изаамҭанытәым аилатәара мҩаԥнагеит. Уаҟа аҵарауаа агәҭынчымра аадырԥшит ҳтәыла аҩныҵҟа ишьақәгылаз аполитика аҭагылазаашьазы. Убри аҟнынтә иахәҭаны иазырыԥхьаӡеит ауаажәлар рышҟа ааԥхьара аҟаҵара. Аҵарауаа рықәгыларақәа рҿы иазгәарҭон иахьа апроблемақәа шмаҷым, урҭ рыӡбаразы аганқәа аилибакаареи ачҳареи аадырԥшыр шакәу. Ҳҳәынҭқарра аҩныҵҟа иҟоу аполитика еибарххарақәа атәыла аҿиара аус ишаԥырхагоу рҳәон иқәгылоз зегь. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Очамчыра араион аҿы аепидемиа аҭагылазаашьа шуадаҩыз иаанхоит. Ковид-19 зыхьуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иацымлозар иагхаӡом. Араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Артемон Габила игәаанагарала, араион аҿы аԥкрақәа иахьынӡауа ирӷәӷәатәуп. Ишдыру еиԥш, аковид чымазара аӡәгьы деилнахӡом, изыхҟьаз макьана еилкааӡам, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы иара хыԥхьаӡара рацәала ахәыҷқәа ирыхьуа иалагеит. Очамчыра ақалақь аҿы иаркуп ахәыҷбаҳча, иара убасгьы Тамшьтәи абжьаратә школ. Ирацәоуп еиуеиԥшым ашколқәа рҿы акарантин аҿы иҟоу аклассқәа. Аҳақьымцәа иазгәарҭоит рымч мхо аҟынӡа ишнеиз. Ирацәоуп ауаажәлар, ҳшәыҳәоит акеиԥшымкәа, аҳақьымцәагьы ааԥсеит, амедиаҳәшьцәагьы ҳааԥсеит. Ҳшәыҳәоит, хәыҷык ачарақәа, акомпаниақәа, нас, иаанышәкыл, нас, уажәы аԥсрақәа уи еилаҳкаауеит, уа имнеир ауам, аха даара иззыцәгьоугьы ыҟоуп, иаҳа, нас, уажәы иззымариоугь доуп, аха ҳаргьы иҳалшо зегь ҟаҳҵоит, акагь рыгҳархаӡом. Иаҳхысыз аҟны иаҳа имаҷын, нас, абыржәы ари амз азы даара ирацәахеит, нас уажәы стационарла ишьҭоу иаҳа хәыҷык ирацәахеит. Ус амбулаторнагьы ҳамоуп ирацәаны, нас анаҵаҟа аҩны зҽызхәышәтәуагьы рацәоуп, ара иаангьы зҽызхәышәтәуагьы рацәоуп. Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы аинфекциатә ҟәша аус ауеижьҭеи шықәсыки ҩымзи иреиҳауп. Убри аахыс араҟа ргәабзиара шьақәдырӷәӷәахьеит 750-ҩык рҟынӡа араион ауааԥсыра. Иахьазы ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 33-ҩык ковид-19 зыхьуа ачымазцәа. Ҳара уажәы аус ҳуеит азона ҟаԥшь ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҟны, ҳарцәажәоит уаҟа ишьҭоу ауаа. Абзахә рзын сыԥсы маҷхан, скорала сааргеит. Шора сыман хәымш, фымш, уажәы шора сымаӡам, иаҳа хәыҷык, нас абри акислород, аҳауа бзиа исоурц азыҳәан, абраҵәҟьа абас исымазароуп уаха шаанӡа. Амедперсонал даараӡа ҳамаҵ руеит, иаҭаху зегьы-зегьы ҟарҵоит. Аврач шьыжьы хәымҽхеи шьыбжьон ҳдавлениақәа лшәоит, ҳсатурациа гәалҭон, иаҭаху зегьы-зегьы ҟарҵоит, ахылаԥшра бзиаӡа ҳамоуп, аиаша азыҳәан. Ҳаԥсы еиқәдырхеит, наҟгьы сыргартә аҟынӡа саҟан, аха абраҵәҟьа всеми усилиями сыцхрааны абас сшьапы сықәлыргылеит. Араионтә хәышәтәырҭа еиқәшәоуп иахәҭоу ахәшәқәа зегь рыла. Араҟа згәабзиара шьақәзырӷәӷәо акагьы рыгдырхаӡом. Убри аан иуҳәар ауеит ачымазара аԥырҟәҟәааразы ауаҵа ҟазҵо араион ауааԥсыра еиҳа активра аадырԥшуа иалагеит ҳәа. Иааидкыланы авакцина ҟазҵахьоу рхыԥхьаӡара араион аҟны 1000-ҩык иреиҳауп. Иахьа алаҵа ҟазҵо иаҳа-иаҳа ауаа рацәахоит. Абри ҩымз иҭагӡаны 200 раҟара алаҵа рзыҟаҳҵеит. Иара алаҵагьы анаҟаҳҵо ҳарзаасуеит, ҳарыдҵаалоит, ргәабзиара шырбо, рхы шырбо алаҵа ашьҭахь. Иахьа иара аситуациа уахәаԥшыр, алаҵа ҟарымҵар ԥсыхәа ҳамаӡам. Иаҳа-иаҳа хәыҷык аҭагылазаашьа хәыҷык ибааԥсхо иалагеит. Убри инаркны ауаа зегьы ирылаҳҳәоит, ақыҭарақәа рахь ирдыруеит ҳара ҳмедиаҳәшьцәа аус зуа, медицински иара ФАП-қәа рҟын ирдыруеит алаҵа шыҟаҵатәу, иара аус шаҳауа, ҳграфик аусура ирдыруеит, убри ҳграфикқәа ирҭагӡаны ауаа иаҳзанырҵоит. Авакцина ҟазҵо ракәзар, ибзианы еилыркаауеит иара ада ԥсыхәа шыҟам, ҳмилаҭ еиқәзырхо ҳәа иҟоу алаҵоуп рҳәоит дара. Аҩбатәи авакцина ҟасҵоит, Актәи ҟасҵеит, амза 25, аԥҵарамза 25. Схы ибзианы избоит, агәабзиа, схыгьы смыхьит, сгәыгьы смыхьит, авакцина ҟасҵеижьҭеи сгәабзиара са скәаԥшуеит, аха ицәоу ҳәагьы избаӡом. Зегьы иҟарҵароуп ҳәа шәыԥхьаӡома? Исыԥхьаӡоит, зегьы иҟарҵароуп, избанзар ари адунеи аҿы атаблетка макьаназы иҭырмыжьӡац, мамзаргьы сироп, ма џьара акы, егьырҭ ахәшәқәа иҟоу, хәшәыс иҟоу, уаҩытәыҩса еиқәырхара ԥсыхәас иҟоу мацара абри авакциноуп макьаназы иҟоу, алаҵа. Абри зегьы алаҵа иҟарҵароуп, избанзар ҳазхәыцыроуп, уаҵәтәи ҳԥеиԥш ҳазхәыцыроуп, аҿар ҳрызхәыцыроуп, еиқәырхатәуп ҳмилаҭ, еиқәырхатәуп ареспублика, убри азыҳәаноуп изыҟаҳҵо. Араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Артемон Габилаиа ҳаниҿцәажәоз иазгәеиҭеит аҵыхәтәантәи ҳаамҭазы иҟоу аԥкрақәа еилазго рхыԥхьаӡара шырацәахаз. Акырџьара ачарақәа руеит, аԥсрақәа рҿы аиныхра мҩаԥыргоит. Абарҭқәа ирылҵшәаны ачымазцәагьы рацәаҩхеит. Аӡәгьы изыҳәан имаӡаӡам, нас, ари ачымазара аҿкы даараӡа аҵыхәтәантәи аамҭазы аҽырцәгьаны иҟоуп, егьырҭ араионқәа ирҿурԥшуазар, аҭагылазаашьа ҳара ҳҟынгьы даараӡа иуадаҩуп, хыԥхьаӡаралагьы ачымазцәа иаҳагьы ирацәоуп. Нас еиҳаракгьы иара изыхҟьо ҳара абри ҳхымҩаԥгашьақәа, абри ачымазара маҷк ҳахьашьцылаз иахҟьаны, нас абри иатәамбакәа азныҟәара, нас араион аҟны абраҵәҟьа ачарақәа мҩаԥыргеит, нас абри ҳара изныкымкәа, иҩынтәымкәа ҳалацәажәахьеит, иаҳҳәахьеит, нас иҟоуп аҳәынҭқарра ахада иқәҵара убри иҳақәныҟәарц, аха егьа ус иҟазаргьы, нас аԥҟарақәа еилазго ауаа ҳамоуп, нас ачарақәа, аиныхрақәа, аԥсрақәа, ҳәарада, нас ауаҩы, нас зыдунеи зыԥсахыз уи, нас анышә дамадатәуп ишахәҭоу, аха нас убри акагьы амаӡам, иахьа иҟоу аҭагылазаашьа иахәаԥшны ауаа, нас убраҵәҟьа инеиуа ауароуп, аҭынхароуп, убырҭ зегьы нас аиныхра ҟаҵаны ауаа рырчмазаҩра убри рацәак иагьыԥшӡаӡам, иагьыԥхашьароуп, убри ауаа рыхдырра инаргароуп, уи иазакәан закәануп, аха ҳарҭ зегь ҳаԥсуаауп, уажәы азакәан еилазгаз ачара зуз ауаҩы дааганы иахәҭоу аус иақәыршәара закәанла ари дҭакуа дҭыжьуагьы, нас уи хәыҷык иԥхашьароуп. Аҟынтә ҳхы ҳара ҳхы наҳкылароуп, ижәбоит, ҳбольницақәа ҭәуп, аҳақьымцәа рымч ақәымхо аҟынӡа аҭагылазаашьа неихьеит. Абас ала, ашықәс ҿыц аламҭалазы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа араион аҟны узыргәырӷьо акы акәны иҟаӡам. Еилкааӡам иара зеиԥшрахо аныҳәақәа рышьҭахьгьы. Алиас Қорсаиа, Гәдиса Ҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешбеи ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы иану Мактина Џьынџьал-ԥҳаи реиԥылара. Уи хықәкыс иаман аибадырра ҟазшьа. Ақалақь ахада далацәажәеит имҩаԥырго аусура. Ҷыдала иазгәеиҭеит ақалақь ахадарагьы ахәыҷқәа ирыҵаркуа азҵаатәқәа ишрызхьаԥшуа. Иҳәеит, аҩганк еицырзеиԥшу ахәыҷқәа ирыхәо апрограмма ҷыдақәа раԥҵара ахәҭаны ишиԥхьаӡо. Ҳрылацәажәон еиуеиԥшым ахәыҷы изинхьчара иазку азҵаарақәа. Ҳҭнықалақь аиҳабы Беслан Фиодор-иԥа агәра ҳиргеит, иаҳаиҳәеит ҳус бзиаҿы ацхыраара шҳаиҭо, администрациа аганахьала арҭ азҵаарақәа иахьа иқәыргылаз рыӡбараҿы ацхыраара еиуеиԥшым шҳауа. Атуризм азы Аԥсуа Еидгыла хәышықәсазтәи русура аихшьаалақәа ҟарҵеит. Ари икоммерциатәым аилахәыра Аԥсны ахәаахәҭра-ааглыхратә палата иаԥнаҵеит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Атуризм азы Аԥсуа Еидгыла 2016 шықәса рзы иаԥҵан, хәышықәса ирылагӡаны иара имҩаԥнагаз аусурақәеи ҳтәыла атуристтә усхк аҿиаразы иҟанаҵахьоуи ирызкын аиԥылара. Аидгыла аиҳабы Анна Калиагина лажәахә аҟны аихшьаалақәа ҟалҵеит. Дырзааҭгылеит Аидгыла иабзоураны еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа. Основными целями деятельности партнёрства является защита профессиональных и социальных интересов лиц, занятых в сфере туризма, а также всемерное содействие развитию предпринимательства в туристическом секторе экономики Республики Абхазия. С момента презентации партнерства было создано много рабочих площадок, на которых обсуждались вопросы на такие наболевшие темы, как проблема, сдерживающая развитие зимне-весеннего туристского сезона в Республике Абхазия, подготовка специалистов в области туризма, разработка продвижения туристического бренда Республики Абхазия, предстоящий летний туристический сезон, проблемы, сдерживающие поток туристов, такие как безопасность, уровень сервиса, санитарное состояние в целом и прочее. Атуризм азы Аԥсуа Еидгыла атуристтә усхк аихаҳаразы еиҿнакаахьоу аусмҩаԥгатәқәа иреиуоуп Жәларбжьаратәи атуристтә форум «Визит Аԥсны», ааԥынтәи афестиваль «Мимоза» уҳәа егьырҭгьы. Урҭ аԥсшьаҩцәа ҳтәыла радыԥхьалара хықәкыс ирымоуп. Асоиуз аусура даара иҭбаауп, ишаҳзгәаҳҭаз еиԥш, ҳастолгьежь аҟны имҩаԥнагон афорумқәа, ацәыргақәҵақәа, иаадҳаԥхьалон арахь еиуеиԥшым аблогерцәа, атуроператор ҿыцқәа, ҳхыӡара ҳгон. Нас убри аҟны ацхыраара ду ҳанаҭеит иара асоиузгьы, нас ахәаахәҭра каглыхларатә палата ҳацхырааны асоиуз анапы ацхыраара ҳанаҭоит, ацәыргақәҵақәа рҿаноума, ҳцәырыргоит, ҳӡырыргоит ҳтәыла, насгьы аднаԥхьалоит аԥсшьаҩцәа. Хәышықәса рыҩныҵҟала имаҷымкәа аус ҟаҵан, сгәы иаанагоит, иҵегьы ҳарҭбаауеит ҳусура. Ишаҳдыруа еиԥш, апандемиа иахҟьаны ҩышықәса ҳсоиуз аус усҟак иԥсыҽын ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар аизарагьы ҳамаӡамызт, афорумқәагь мҩаԥаҳгаӡомызт, аха аԥхь ԥшӡала ачымазара ҳаиааины иҵегь еиӷьны аус ҳуп ҳәа сгәы иаанагоит. Атуризм азы Аԥсуа Еидгыла Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата иаԥнаҵеит усҟан апалата аиҳабыс иҟаз Геннади Гагулиа иаԥшьгарала. Иара атуризм аҿиара знапалаку ҳтәылауаа рыцхраареи Аԥсны аӡыргареи хықәкыс иамоуп. Иҟаҵоу маҷӡам, иҟаҵатәу иаҳагьы ирацәоуп. Сынтәатәи ашықәс егьырҭ ашықәсқәа иреиԥшымкәан алҵшәа бзиақәа аман, абзиарақәа аекономика ҳасабала абиуџьет ашҟагьы иаланагылаз маҷӡам, аха абзиарақәа шамоугьы иагызгьы маҷӡам. Уи ашәарҭадара усума, уи ацқьара усума, иҟоуп аҿлымҳара зыҭатәу. Убарҭ зегьы ирылацәажәаны, иаҭахызар изеиԥшу ааԥхьарак ҟаҵаны аиҳабыра ашҟа иқәыргылазар ҟалоит зҵаарақәак. Избан акәзар, уи афымцала аусума, уи аӡы аусума, уи ашәарҭадара амҩаҿоума, уи ауаа рыхьчароума, иаҭахқәоу рацәоуп, урҭ рхалагьы изыҟаӡам, ҳазегьы ҳаицҿакны аус адаҳулозар еиӷьхоит. Аԥсны атуризм аҿиара иацхраауа Аидгыла апартниорцәа аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьан. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны ихыркәшоуп арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳаразы акурсқәа актәи ретап. Иара имҩаԥысуан ԥхынҷкәын мза 6 инаркны 17-нӡа. Акурсқәа ирылахәын аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа, иара убас аԥсуа бызшәа иаԥсуам ашколқәа рҿы изҭиуагьы. Аусмҩаԥгатә еиҿкаауп Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәа аполитикеи рминистрреи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иҟоу аквалификациа аизырҳареи акадрқәа реиҭазыҟаҵареи рцентри еиқәышаҳаҭны. Аихшьаалатә еиԥылара аартуа ауниверситет аҟны аквалификациа аизырҳареи акадрқәа реиҭазыҟаҵареи рцентр адиректор Медеиа Чингелиаԥҳа илҳәеит апрограмма арҵаҩцәа рзы аинтерес аҵаны ишеиҿкааз, насгьы русураҿы рхы иадырхәаша аԥышәа шацыз. Уи инаҷыдангьы инаҵшьны иазгәалҭеит акурсқәа аҵара-ааӡара асистемаҿы акыр хәарҭара рылоуп ҳәа. Ҩымчыбжьа ирҭагӡаны шәара шәырзыӡырҩит алекциақәа, атренингқәа шәыман, аиҿцәажәарақәа шәыман, шәрыхәаԥшит иаарту аурокқәа. Сгәы иаанагоит, шәара шәзыҳәан иҟашәҵеит алкаақәа, ишәоуеит адыррақәа. Убарҭ адыррақәа ҳара иаҳҭахуп шәара шәышколқәа рҟны шәҵаҩцәа рҟынӡа инажәгарц, шәколлегацәа рҟынӡа инажәгарц. Арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳара иазкыз акурсқәа ирылахәын ақалақь Аҟәа, Гагра, Гәдоуҭа, иара убас Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра иаҵанакуа ашколқәеи алицеи-интернатқәеи рҟынтәи аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа, иаԥсуам ашколқәа рҟынтәи аԥсуа бызшәазы арҵаҩцәа. Арҵаҩи аҵаҩи русеицура, ахәыҷы амаҭәари атемеи агәыбылра иркра, абызшәа урок ҳасабла азнагашьа уҳәа абарҭ реиԥш иҟаз атемақәа рыла арҵаҩцәа алекциақәа ирзаԥхьон. Дара аихшьаалатә мшазы иазгәарҭон арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳаразы ас еиԥш акурсқәа лассы-лассы имҩаԥгалатәуп ҳәа. Даараӡа иаҳгәаԥхеит, цәанурра бзиақәа ҳзыннажьит, Уи абыржә ҳазхысыз акурсқәа егьырҭ акурсқәа иреиԥшӡамызт. Иҵегьы ҳаимадан ҳарҵаҩцәеи ҳареи, еиуеиԥшым аҽаршьцыларақәа наҳагӡеит. Ҳаззааҭгылаз азҵаарақәа даараӡа ирацәоуп. Алкаақәа ҳхазы иҟаҳҵазгьы уигьы имаҷым. Иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп зегь ҳахьӡала. Аинтерес аҵаҵаны имҩаԥысит ҳлекциақәа, еиуеиԥшым онлайн урокқәа ҳрыхәаԥшуан, аҽаршьцыларақәа наҳагӡом, арҵаҩи аҵаҩи русеицура ҳазааҭгылеит, афонетика аганахьала аума, ашьҭыбжьқәа аус рыдулара аума, зегь рыла, ажәакала, даараӡа аинтерес аҵаҵаны имҩаԥысит ҳкурсқәа. Ҳаԥхьаҟа иҵегь агәыӷра ҳамоуп ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥгахалап, насгьы аԥышәа змоу арҵаҩцәа дуқәа алахәны, убарҭ ҳара аԥышәа еимаҳдап ҳәа. Иаҳбаз џьабаа, ҳзызбаз зегьы иҭабуп идуӡӡаны, иҳадышәҵаз шәџьабаа, ҳаԥхьаҟа ҳҵаҩцәа рҿаԥхьа абри ҳазнагандаз, ҳхы иаҳзархәандаз ҳәа агәаҳәара ҳамоуп. Иаҳдыруаз аҵкьыс лабҿаба уанахәаԥшуа, лабҿаба арҵаҩы уанизыӡырҩуа, ари даараӡа акранагоит. Аԥсуа литература амаҭәар ашкол аҟны иахысуеит аиҵбыратә классқәа инадыркны, аха ахәбатәи акласс аҟынтә иалагоит уи харҭәааны аҵара. Арҵагатә шәҟәқәа злашьақәгылоу апрограмма аиҭахәаԥшра аҭахуп ҳәа азиԥхьаӡоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа литература акафедра арҵаҩы еиҳабы Ахра Анқәаб. Иара акурсқәа ирылахәыз арҵаҩцәа алитературазы алекциақәа дырзаԥхьон. Раԥхьа иргыланы, усҟангьы нас алекциақәа рҿгьы ҳанеицәажәоз иаҳҳәеит, иаԥхьоз арҵаҩцәагьы хымԥада иалацәажәахьан уи азҵаара. Аԥсуа литературазы арҵаратә программа ахәбатәи инаркны 11-тәи акласс аҟнынӡа аус адулара аҭахуп ҳәа шәа агәаанагара еицҳамоуп, ҳгәаанагара ахьеиқәшәо зегьы ҳаиқәшаҳаҭхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аус адулара, еиҭарагьы исҳәахуеит, уи еилкаамзаат иану зегьы аамхны, мамзаргьы иааиԥхьыртәны иҿыцны еибыҭатәуп ҳәа, мап, уи аҩыза агәаанагара акәӡам. Уаҟа иалоу ҳтемақәа, ҳсааҭқәа уҳәа, ҳавторцәа азнагашьақәа, азнеишьақәа уҳәа, абарҭқәа арылацәажәара ахәаԥшра аҭаххоит, уи азыҳәаны, нас маҷк анаҩс араҟа ацентр анапхгареи ҳареигьы инықәырԥшу проектк аҳасабала ҳаицәажәахьеит. Арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳаразы акурсқәа ирыцҵахоит латәарадатәи аформала. Убри алагьы ашьақәыргыларатә сессиа иахысыз 10 мза 18-нӡа арефератқәа рҩыроуп. Аиԥылара ахыркәшамҭаз арҵаҩцәа агәалашәагатә ҳамҭақәа рзыҟаҵан. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Гәдиса Ҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵареи абызшәа политикеи рминистрра ашкол хәыҷқәа рзы 700 парҭеи 1400 сками аанахәеит. Арҭ амаҭәарқәа рганахьала 2010 шықәса раахыс иҿыцу ҳәа акагьы аахәамызт. Ари ашықәсазы ари раԥхьатәи аахәамҭоуп. Иааиуа ашықәсазы ҩаԥхьа аҵаҩцәа парта ҿыцла еиқәыршәахоит ҳәа азгәаҭоуп аминистрра апресс-маҵзура иҟанаҵо адырраҭараҿ. Даара ацхыраара ҳзыҟанаҵоит, ахылаԥшра ҳамоуп, аҵара аминистр аҟынтәи аабыкь ашәҟәқәагь ҳаҭеит, уажәы иҵегь ҳаԥхьаҟа Урыстәылантәи иаҳзаауеит рҳәеит уигь ҳашәҟәқәа. Абас ҳаиқәыршәара иаҿуп, ҳаргьы иҳалшо ала ҳаҿуп аусура. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит. Уахынла 2, 7, ҽынла 6, 11 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара еишәымган.